gerðist hjá Bjarka og Önnu. Kubburinn datt í endamarkinu á þeim, þannig að tímandi sem við fengum í stjórnstöðinu voru ekki réttir. Einar bara keriði fram úr honum og vinnur á tímarum 8.98 og 136. Bjarki klár. Anna Jóna klár. Bjarki hefur það á tímarum 8.92 og 128 á móti 9.0. Fjórar og 136 hjá Önnu. Átti að vera Átni Már Kjartansson og sérlega Malabú. Það voru nú einhver læti og sprengingar og eitthvað þetta í honum í tímutökunni, þannig að hann hefði sennan við að fela. Það fer einhver tíma 869 og 132. Og það er mjög stór mótorið sem Gran Torino, þetta bíllinn stór og þungur sjálfur. Þannig að ökkumaðurinn, þannig að þetta uppur úr útkett og glæsilegur. Það er mjög komið vélar, annar með Ford og hinn með Dodge. Þannig að þetta er spennandi. En það byggjum tjón til Ómar og framborunum og vinnur í vinstri brautinu á 8.1.8.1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 .
glæsilega hornbústa og móti honum annars staðar. Bjarki betra á ljósunum en Fannar gerði sér lítið fyrir og keyrði bara fram úr honum og vinnur á tímanum 8.4.0 og 133. Camaro. Sjö eða hvað þetta heitir allt saman. Og móti honum er Auði Jónsson. Og það er einnig sem hefur það. Hann náði Auðun. Kerðið framúrunum og fer á tímanum 8.7.8 og 137. Og þá höfum við næstan í vinstri braut Viktor Hjörvason á Dómstakóta og móti honum er Fyrir. Thank you.
Viktor keyrði fram úr honum og þau eru búin að tappa sig hverju ferðinni, þannig að hversu vinnur hérna á 128 á móti 10-2-7 hjá önnu á 128. Hvorugur þeirra er búinn að tapa, þannig að þeir halda báðir áfram, sama hvernig fer. Garðar er með 5-4-5 Big Block Ford í þessum glæsilega tórinu sínum. Og móti honum er Ragnar S. Ragnarsson á Dodge Charger. Tímanum 8.39 og 143 á móti 8.75 á móti 132. Ættu að vera mjög sambærilegir. Viktor Hjörvarssyni í hægri braut á Dodge Dakota. Það er 302 Ford í Mustang á móti 408 örugglega Dodge. Hattu er ekki til, Viktor nær honum á Dakotunni og vinnur á tímanum 8.7. Það er Viktor á Dodge Dakota í vinstri og Fannar Snær á Opel í hægri. En Viktor náðunum í gegnum endamarkið. Viktor í vinstri brautinni þér á tíma 8.38. Það er Big Block Ford á móti Small Block Chevrolet. Það er eins þarna eins og áðan hjá Grétari og Halldóri. Ég er eitthvað hvorugur að tapa. Og 132 á móti 907 og 129 hjá Garðari. Þeir hafa ekkert tapað í dag. Þannig að þeir eru öruggir áfram, báðir tveir saman hvernig fer. Grunnar þetta eru mjög jöfn ferð. Þetta eru örugglega mjög svipnaði bílar.
Og það er Brynjar og Lóðurinn sem rétt varði það. Brynjar vann á tímanum 8-2-1 á 138 á móti 8-3-8 á 100. Þá höfum við Brynjar Kristjánsson í vinstribraut á Nóunni á móti Ragnar S. Ragnarssyni í þeirri hægri á Tjaldtjöldum. Ómar hins vegar ekki, þannig að Ómar getur tryggt sér sigur með að vinna þessa ferð. En Ragnar getur kristið einu að fyrir viðbót. Það er Ómar sem kláður það á tímanum 8.06 á 145. Móti 8.33 á 142 hjá Ragnari.